Kardom don marli. Jo dak non Zero Point along an nangpalelo. Tuve penang an urcho pusi arjulong. Tuve abang lapu laben kelak amat rang-un-edetlo helo si non adim aklong nangpale thulo. Si kopipi ko-an an tong bang keche kebi aduk akulat me kai pilap pusi arjulong. Si nanglitum aphan nangpaklang pon phonon. Oi bang ke methang arleng akulat lo. Hello. Ini jo. Abu Bihari tu nang arong do ta ho. Amat. Lai ham, ham kem tek tha. Lapulo yo. Don marli. Army atum ta dolo yo. Penang an paheno pilo yo. Kulat ya lapu ke paheno lap si ong lo yo. Hang vang vang. Lapusi dolo. Jo. Paheno pilap lo. An ke. Lasi si pen chengri nanglitum aphan. Sik mek et si kedoi aphan si chengri nanglitum aphan. Jo, paheno lok lo penang an ke. Non ke hadak dolong along. Si hadak si chingsom-o pusi arjulong. Hadak si police army atum keton pusi arjulong. Jo, chana motor hai side lo, paheno pilap lo. Aning kipung lo, non ke. Aphrang a-Karbi gari lo, non. Si aphong aphong ke chai un-e. Madu amonit pusitame. Ephong phong ni kepalu un-e di. Si arleng kethe kechekrong atum ta. Sa aphong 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 ke madu amonit atum ta chechak un-e. Si non nephrang ke bang dilang arni pen ke. Rat akemang pusitame pachun pipo si ningthelo. Council kachari atum aphan pusitame. Mate Tuliram Ronghang kehai pusitame. Lasi arleng ta avepin ho don marli. Anuttin ta nangkebari aphan si chiningrilo. Pedi aphan si chiningrilo. Jo, don marli. Anuttin nang share non dei, la non live nangkelangdun atum hedi. Ke-ong sogoli lo yo. Dak ke hala pu parai ke Bihari atum si. Lasi kevang pedi aphan chiningrilo. Chesik et si kedo. Hoi tu. Nangvar pen non dei. Karbi arat kedo-an. Hadak alo jo. Chesik latum. Nangbar intinon, nangbar intinon. Karbi Anglong arat do-an atok anu. Jo. Nangbar lo, nangbar lo. Lapu-an nangcheplang latum. Ladak ke police atumsi tonthip lo he, army atumsi. Vangpo, vangpo nok pinta. Hala pura karong dopik lo yo don marli. Ekdom. Nanglitum che-share ik tha. Anuttin abang pu mada kachethan edi bang ahavar tin alongri tin aphan kachethan ipa chuningri lo nanglitum aphan. Jo. Ong pi-an lo yo. Auto weapon lo latum kopi pi-an kachesik. Si ili Karbi atum ta chesik me ke di aphansi chuningri lo lapen dak adim along. Mate la Phelangpi zero point along kevang pe di aphansi nanglitum aphan ta chuningri lo. Kedo-an Karbi an aphan ta. Jo, don marli. Pulo. Arleng ave pinang jo don marli. Ti, kevang aphansi chuningri lo nanglitum aphan. Amuluk ave pinang lang jo. Kevang pe di aphansi chuningri lo. Force sitame avepin jo ladak. Assam State, Assam ahin pen ko-an force nangpi he. Hala puke Karbi puke avelo. Ame kekaitangdet, amilur kepamet nangnelo, la itum. Korte chok si ba? Itum kachepahaidun si aphan ba. Oh, korte ni chok si lo di. Tonte, to, vang, vang. Vang, vang. Ni hai, vang. Hala chek yok. Methang aji lagi nang ni. Kok methang. Pulang na. Pilo hapu ta angbong chek ma? Sekarang ni lubang pan lo puro kon pilo. Lo, di sik nang mo nang ni. Angbong chek ma hapu? Ekdom arong doso li don marli apu ke aning kipung hon si nangchepaklang. Lapu-an nangchepaklang dak ilitum alongri along dodun chot si lo itum. Vangbomlo, Serjong lo. Vangbomlo thore, chesik non. Nangbar pe aphan chuningri lo kadokave ta. La live nangkelangdun atum an aphan ta. Nangbar intinot kadokave ta. Lapu-an nangchinek dak ilitum alongri along nangdodun chot si lahei atum. Langding nangne lahei atum aphan. Ilitum si an pipon chot atum si ilitum aphan aim phu aphan si nangketheng nangkepathi pon an ke pulo mati don marli ning pungpe ma nanglitum. Nangbar intinoi, nangbar intinoi, thurnon, vangnon dak adim along amat. Lake Kopili Delong along dolo nelitum. Amuluk kompik alang yo, amuluk jumpik alang. Duty যাব লাগে। Veterinary hospital. Duty, duty. Veterinary hospital, doctor. Veterinary hospital. Veterinary hospital, doctor. Ja hola hol marli. Chehang loklo latum ta. Lasi ilitum ta vang rin tin non. Tabang na baka babran eli kap ri mungkin rema tovar dukan. Duke dunang he. Duke dunang he. Dunang he. Tabang komat itu babran. Police atum ta thang un-elo pusi kachethan saidelo yo don marli. Lasi la-an ver amulo ke thangta kalilang ilitum ke avepin an lang, lasi nanglitum kevang pedi aphan chunirilo. Non apor ke Karbi kechepatheni apor. Ilitum aphan anle kapathe ong ajoinelo non ilitum aphan nanglang roplo, ilitum alongri along nangdodun chotsi yo. Thi te thi, reng te renglo non apor ke. Ano tena hu ta chethanji aphan chunirilo. Pu ke sep ba. Gopis bo bang noi, gopis hai, gopis hai. Tuliram Ronghang nangchelangdun tha nangli tame. Nangli kechopangreng amethan saidelo lui ke. Oya beri tha nangli along kapathe ajoinelo. Pawan Kumar aphan. Jo chelang thanon ke ilitum aphan lapu-an nangkelang rop. Share non don marli, kadokave ta atok ano a-Karbi arat pachini lap na. Nangkebar pedi aphan chunirilo. Arleng avepin lang yo don marli. Ilitum alongri along dun chotsi lapu-an jo. हम लोग तो ड्यूटी आया है ना, आराम करने के लिए आया है। कौन आएगा? कौन, किसने बोला है कि ये साइड करे? दलाली करनी नहीं है अपना। पोजीशन समझ के आप लोग एक काम कीजिए ना, आप लोग बीच में रहिए, क्योंकि देखिए, क्लैश इस तरफ से भी होगा, उस तरफ से रहिए। आप लोग बीच में रहिए, मैं हमको जाना होगा। ये तो ऐसा रहने दो। आप लोग ऐसा दीजिए। आप लोग तो सभी ट्रेनिंग करके आया है ना? ए बाबू, बाबू, नाइट को लिया। चलो, चलो। चलो, चलो, चलो। कितनी फौज है वहाँ? हो जाएगा। Na bang tang u ho. Hamu pen dukan ni la. Tuve duty keton atum pusi nangthan. Pusi vangthulap jo. Hala pu keton te pino bon. अभी नॉर्थ ईस्ट से, स्टेट, अपनी कंट्री से आके इंडियन आर्मी। Nangbar ente noi don marli. Thang un-elo arokom jo. Ilitum alongri ke dak anvelo, thiji sitame daksi thi nangpo, rengji sitame daksi reng nangpo. Si, kaprek atovar ke avelo, ilitum ta kachesong pen La kaprek ke avelo lasi isong thip anvetlo. Longri phelang pajokji pulo tangte. Vang rinti non dei don marli atum. Jo. Pusi. Hoi dong jo, don marli kacheplang. Dolong adha anang le, elo jo, don marli. Jo le police atum ta lapusi nangplang elo don marli. Nangbar rinti noi. Pu Nijang kedo a-Karbi nangbar rinti noi. Hala dolong pine an kenang le elo jo. Council kachari atum nanglitum pusitame nangchelangdun iktha. Nanglitum rat akemang pachunpi pu asonte lapu-an ilitum laso ason akesung chetong-ik nangne-detji pulo. Non nanglitum keklem haihe, keklem chokche ajoine. Lapuson angdeng nangkelel nangrok pute lake council kachari atum kechokche ajoine pusi neli pen ta puji. Nangmek prang rinti noi don marli. Vang rinti non. Jo. Adha thakthak nangle elo. Police force atum ta khang un-edet ason lo. Force avepin jo. Khang un-e la-an la force ke. Oi, keche atum ta dak ke suri kep kesose. Lapu dolong parai kedo loksi suri kep armu sose Bihari atum. Tangte lapu-an pulote. Pu ilitum nat ke thangta kalilang jo avepin an nang. Apharo ne van ne hi dolang pantai avelang ilitum ke jo. Nangbar rinti non don marli, nang serak non. Ilitum jongsi vanglap pulote vang un. Jo, vang rinti non don marli. Ilitum long arideng ke ave pinalang, mon mali. Bang aje song i bu he. Chevan noi, chu chevan noi, nopak chevan noi. Arleng ave pin don mali, lasi nangbar peri aphan choningrilo. Arleng ave, thang ni. Prapjin pen, prapjin, prapjin pen. Nangkevang peri aphan choningrilo don mali, prapjin pen, apor ke, lake, kwek hepinlo. Jo. Lasi un-an pusitame la kethe keding atum pusitame dak nangkelangdunji aphan choningrilo lapen lapu force line pusitame nangpalidun serakji aphan choningrilo la council kachari atum aphan. Athema dak force pu abangke jumpik hanggang lang. Lasi force line kenangsot ladak abangke. Lasi nanglitum lapu nanglang tik tame jo. Council kachari atum kethe keding atum dak nangkelangdunji aphan choningrilo. Jasemet force nangkelo-i aphansi. Force nangkelo-i aphansi dak nangpachinilo nanglitum aphan. Angsong pen un-an ke kachingki aphansi choningrilo. Lapen la anuttin kethe keding atum pusitame lo. Angsong la police force atum aphan choningri daprangji aphansi nangpachinilo nanglitum aphan. Force kenangsot, force kenangsot lo. Kali pulo tangte ilitum aphansi jo. Ladak si pachak nangpo. आगे बढ़ो। Ho, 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 ya, di. Dak, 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 dak. Dak. আমাৰ পুলিচৰ মানুহ। ইয়াতে ৰাখিব, ইয়াতে ৰাখিব। চলো, চলো। Rungkong, down, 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 down. Rungkong, ah. Oh. চলো, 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 চলো। চলো। Chere, chere, kembali, chere, chere. Chere, chere, nangkeng, nangkeng. Nangkeng, nangkeng. Chere, chere. Or, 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 nang, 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 nang. Or, thelo. अभी कौन सा है ये? Labang, labang endet. Nang dei. Oh. Lapulo jo. Bang serak o, don marli tu. Jos ya tu nelitum an pung nangkuri anchot pun dia di. Thangta pasti. Kintu ya di, line nangparlo pun dia, da nangparlo pun dia labang ya di. Itu mai jo. Dei. Kintu latum hedi line of control he, line of control ni lake. Nang bar intin oi. Automobile pen, truck pen. अपनी आपका थान दे सकता है। Isi kapachini alamthe la Bihari atum jasemet pet ke lapu nangkethengtheng pu aphan ke kali. Halapu la dharna kedo pusi birta abang ke karjulong. La PGR, VGR alongle eviction sedetji aphansi latum dharna do-ikbom pusi nangkethan. La don nang le. Lasi lalo alamthe abang ke jasemet ke lake dharna si kedo pusi nangkethan. Don inut le lang kachok si latum hane sak le inge. Ole, don. 1 lakh 15 ke pachok si. Ave. Suri hini atum ave mati. Suri hini Karbi isi pahan parom det pulo tangte. Don vang lo jeng, hapen dak pina do vang lo to. Tan ong te, tan ong te. Jo, lasi vang ren tin oi pu Nijang ahin pen name Amren Wahalangso. Namar le ba, oi. Halapu di, halapu, lapu, papa bang long dino de. Lahan hai Bihari na hai sini. Oh, halapu, Bihari, lapu, Arleng nang lang ko. Halapu, halapu. Halapu, Bihari, lapu, papa bang long dino. Hala song del bolong ek hang nam bang do nang lang ako. Banghini bangthom arleng adi hosto malom khang chego. Jo, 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 jo. Oh, jo, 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 jo. Controller আছে ন? একদম। ঠিক, ঠিক, ঠিক আছে। যাওক, sir. হ'ব, হ'ব। Oi, pelo mati ke tong latum ta, ta, okay, latum ta. Ijat pini. Lalo don mari, jasemet. Oh, mo et lo them. Jo, lapulo don marli. Ko dungan abang ke pate bok edet longle delo. Pu ilitum abang si amuluk abang avepin lo jo don marli. Arleng abang ke avepin lang theng ar pik an la. Asi nangkebar pedi abang si chuni lo nanglitum ha. Arleng si avepin jo ilitum nat ke. Pulo. Nang bar inti noi don marli. Nijang Karbi arat. Jo ha, arleng avepin la. Lalo jo don marli lasi birta pachetak aphan si nangtum aphan choningri-iklo. Labangso Facebook Live pen. Anuttin atok ano Karbi arat aphan pusitame pachini aphan si choningrilo. Non apor jongsi ilitum chingrumre pulote ilitum ke kedodunji adim aklong si avelo. Lasi bang akhei ke dak le dolongledet pusitame hak konane Bihar to konane UP pusitame konane Lanka Hojai district pusitame alangtum ke kedodam adim do. Bonsitame dak ilitum pulote ladak an avelo, itum kethi sitame dak lo, ring sitame dak an avelo. Along aprek a-Karbi Anglong kelong thelo lasi. Nijang Karbi Anglong arat pusitame kedo-an a-Karbi ta nangchetongpet aphan choningrilo. Lake isi armu le chetong un-an ta, laton ke eviction detpo ilitum masi. Council aphan kenang avelo. Suri phokep, suri throkkep armu an ta chok. Anver armu ke ili pu West Karbi Anglong ta do. Si nangbar-iknon don marli. Chethan chethannon. Jo. Tilip tilip lang par ho yo. Gari tu ke tilip tilip lang par ho. Hala pusi ke parlo, hapu. Hu, jo Bihari atum ke, hala pusi ke kaploklo. Kapherelo, jo lasi don marli. Latum lapu nangketengkheng pu ke kali, bonsitame cheremek abang kenangsot mati di. Bonsitame latum keklem non abang ke dharna si kedo pusi nangkethan. Dharna kum pusi kedo pute lake alangtum la PGR, VGR alongle along patharlele detji aphan, basement si detji aphan si, latum dharna dobom pusi than chini. Avepin jo ilitum arleng ke. ঐ ছাৰ, এৰি দিব ৰাস্তাটো, আহিব দিয়ক। ৰাস্তা এৰি দিয়ক। ইমান আহিব মন আছে। ইমান আহিব মন আছে, আহিব দিয়ক। ৰাস্তা এৰি দিয়ক। আহিব দিয়ক। Ili arleng pu avepin la. Nang Assamese lang, sini mahal tu. Ajo na, bang no. Assamese lang. Eh, nanglitum banghini to. Nanglitum banghini to dulu dah. Dah. Ni live, ni ot ko, ni home ko. Kopilo, kopi. ৰাস্তা মানুহ অহা যোৱাৰ কাৰণে এনেকে সদায় সদায় যে এইফালে হস্পিটেলৰ ৰোগী আহিব, মেডিচিন আহিব। এতিয়া এইটো দেখি পেলাই সিহঁতি ব্লক কৰিছে, এইটো নহ'ব। We respect, sir. But কিন্তু You respect the law, first of all, ठीक है? अभी आप लोग ये कर रहे हो, हम लोग अभी शुरू कर दिया उधर में, ये नहीं होगा। ठीक है? तो ये अनलॉफुल है, first of all. You cannot take law into your hands. Pini ke peaceful si nangpo komarli de. Peaceful, peaceful. Bang eviction po putang delo ke. Bang eviction po putang chat lo. La anang deng lelo. Eviction po lo. ये एक unlawful situation create मत कीजिए, सीधा सा बात है। You are all law abiding citizens. Law क्या होता है आप लोग को हमको सिखाना नहीं है, ठीक है? इसीलिए हम लोग को ये सूचित करना आप लोग को जरूरी है कि ये आप लोग को जानना है कि ये जो कर रहे हैं, it is illegal. ये क्यों लगाया है तुम लोग? क्या हो गया? ये तो कल से किसने लगा? क्यों? क्लियर बोलो, एक आदमी बोलो। मतलब ये कल से ब्लॉक किया हुआ था, लेकिन सिचुएशन वो समय ऐसा हो गया था कि मतलब ब्लॉक करना पड़ा हम लोग। अगर आज से ये अगर सिचुएशन आप लोग सिचुएशन के चलते कंट्रोल ऐसा हुआ अगर कर सकेगा तो ये एब्सोल्युटली ये जितना पब्लिक है वो खुल देगा ये। ठीक है, पहले बात हाँ, वही बात है। तो कंट्रोल हुआ। हाँ, वो तो सिंपल है, लेकिन आप लोग रिस्क लेना पड़ेगा। हाँ, कोई बात नहीं। इस पर में कुछ हुआ तो आप लोग law and order जो है वही रिस्क लेना पड़ेगा। हाँ, पता है। सीएम साहब हमको भेजा इधर में। अच्छा, सर जी। लान कर देना, लान कर देना। सुबह से सभी को जाने दे रहा है, अप डाउन हो रहा है। उधर से हवाईपुर तरफ से मेरा भैया एक ठो था, आपका ये क्या पेशेंट है, वो डॉक्टर का स्लिप भी सब दिखाया, फिर भी आने नहीं दिया है। वो कौन नहीं, उस पार में जो ब्लॉक नहीं, नहीं, आने नहीं दिया। आने ही नहीं दिया, सर। आने नहीं दिया। ये शुरू आप लोग अगर वो लोग नहीं, नहीं, हम लोग शुरू नहीं किया। हम लोग को नहीं दिया। तो किया था। चलो। शुरुआत कर दीजिए, सब कुछ हो जाएगा। चलो, चलो, चलो। कपड़े किधर है? कपड़े किधर है? नहीं, सर, हम लोग का जैसा जो ना, जैसे चलो, चलो, आप लोग लेता है, कोई कुछ नहीं लेता है। शुरुआत हो जाएगी। चलो, चलो। ओए, चलो। चलो, चलो। चलो, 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 तो। चलो, bang control bo, bukan telo. Oi, Kumarli. Lasi ki nei mati ko, netum cholo. Netum klem thailo mati ko. Netum klem thailo mati, Kumarli. Kalang lo. Pat, netum klem ni ana klem thailo mati ko. Ama laso bang thoplo. Ama netum bang thoplo na, netum kerem atovar chedeng nangnelo. Kalang lo. Kerem avan chedeng nangnelo, Kumarli de. Klem ni ana, netum klem lap. Klem laplo. Cholo. Cholo, cholo, te bang control lo, bola te, ente, cholo, ini cholo, cholo. Hello. Choklo, non pangsam, pangsam lo jo hala atum si vang, atum vang dia rong ong si hala kini atum he. Oh, nangthan mane jada lam paklar klar ni, mati atum paklar ni, dia non paklar lo he. Ni, non situation non control si dolo. La tovar ke block. Kali, kali. La. Kati kadang ne ko lake. Ini kali kadang ne lo, methang si control lang, methang do hup nangpo. Lahelo kekat pule koson lo lake, kadang ne lo ti. Lahelo, kadang ne bang, non bang situation control si dolo. Tovar karang thap ta chlok alo. Ni, thang the, thang the ko, lahi bang. Ha? आप लोग एक शांति चाहते हैं, हम लोग भी शांति चाहते हैं, तो हम लोग तो इधर से हट जाएंगे ना। तो आप लोग एक काम करें, वहाँ से पहले हटाए दीजिए तो। पहले आप लोग उधर से हटा दीजिए, इसके बाद हम लोग खुद हटेंगे। जितना हम लोग का इधर का आदमी है, उस तरफ का ही आदमी है हम लोग, हाँ। फिलहाल हम लोग को तो जाना है, तो एक काम कीजिए, आप लोग वो लोग को हटा दीजिए, हम लोग इधर से हट जाएंगे। अगर आप लोगों को जाने के बाद अगर उन लोगों ने कुछ किया तो क्या होगा हम लोगों का? हम आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं, पहले वो लोग को हटा दीजिए। बिल्कुल चिंता मत करो, हम लोग उनसे बात करके, हम लोग कर रहे हैं, उनसे भी बात करके आया, कोई इधर नहीं आएगा। Atum-an patoi paprang. Methang alongle, alongle jin temarang toi sulang le. এটা কথা বুজি লওক, ইফালে আমাৰ তিনিটা কাৰ্বি গাঁও আছে, তিনিটা কাৰ্বি গাঁও আছে। বুজি পাইছে? আপোনালোকে এইটো এনেকুৱা নকৰিব যে এইফালে আপোনালোকে তাক বেলেগ हम निर्दोष नहीं है, हम निर्दोष नहीं है। Langsung nang lo. Latum akam, latum pacheklang na. Oi. Pranab, Pranab. Oi, Pranab. Oi, Pranab. Hang on, hang on, hang. আমি ৰাতিপুৱাৰ পৰা 4 বাজিলৈকে আমি পুৰা পিচফুলি প্ৰটেষ্ট কৰি আছিলোঁ। আমি কাকো ডিষ্টাৰ্ব দিয়া নাই। আপুনিও আছিলে। আমি একদম পিচফুলি আমি প্ৰটেষ্ট কৰি আছিলোঁ। পিছত এইবিলাক কি দাও চাও লৈ আনি পেলাই, লাঠি চাঠি লৈ আনি পেলাই আমাক দিব নোৱাৰিম বুলি আমিও কৈছোঁ। মাৰিলা তোমালোকে, মানুহ ঘৰ জ্বলালা, তোমালোকে নিজৰ CEM-ৰ ঘৰ জ্বলাই দিলা। এইটো জ্বলোৱা কাৰণ আছে আমাৰ। কোৱা নাই যে কোনে CEM-ৰ ঘৰটো জ্বলাইছে। वही तो सर, हम लोग वायलेंस नहीं चाहते। हम लोग का वो जो PGR VGR वो इविक्शन कर दीजिए, हम लोग क्यों वायलेंस करें? हम लोग का मांग है कि PGR VGR में हम लोग का इविक्शन करना है, इविक्शन कर दीजिए, हम लोग इधर से हट जाएंगे। हम लोग वायलेंस नहीं चाहते। हम लोग पहले इविक्शन किए। बोल के हम लोग पीस कोर्ट मिला है ना। हम लोग का जब तक इविक्शन नहीं होगा, हम लोग नहीं हटेगा। हाँ, जब तक इविक्शन नहीं होगा, हम लोग नहीं हटेगा। क्या कह रहा है? ये हम लोग का माटी है। लिखा हुआ है कि देखिए, ट्राइबल एरिया में नॉन ट्राइबल का माटी खरीदना भी गलत है। हाँ। हाँ, सर। और कैसा केस दे सकेगा वो लोग? कैसा केस दे सकेगा वो लोग? जमीन में हम लोग का अगर ये तो रूल है क्या? हम लोग को क्या रहने का फायदा इधर में? हाँ, हाँ, हाँ। ये बात तो बोलना होगा ना किसी को। ये तो देखिए, हम लोग का बात तो देखिए, एक चीज रहता है, हम लोग इतना साइलेंटली से हम लोग प्रोटेस्ट कर रहा था, क्योंकि न्यूज में तो इतना नहीं आया। जब हम लोग साइलेंटली प्रोटेस्ट कर रहे थे, अभी जब वायलेंस हुआ, तभी तो न्यूज में दिखा रहा है कि ये PGR VGR का वजह से इतना वायलेंस हुआ। अच्छा नहीं हुआ। हाँ, अच्छा नहीं हुआ। अच्छा नहीं हुआ, हम लोग को भी पता है, लेकिन हम लोग लेना पड़ा। हम लोग का मजबूरी है कि ये इविक्शन लेना पड़ा। अभी तो शांति कर सकते हैं ना। हम लोग शांति करेंगे। आप PGR VGR में इविक्शन कर दीजिए, हम लोग शांति हम लोग शांति रहेंगे। हाँ, तो हम लोग हो जाएगा, अपने आप हो जाएगा ये तो। शांति अपने आप हो जाएगा। और फिर क्या जो डिसीजन लेकिन आप लोग जैसे टाइम लेता है, 15 दिन लेंगे, 2 दिन लेंगे, ठीक है, ले लीजिए, लेकिन 2 साल तक लेने का बाद भी ये PGR VGR का इविक्शन नहीं हुआ, ये किस वजह से नहीं हुआ? उसका जवाब दीजिए सर। हाँ, ये जवाब चाहिए हम लोगों को। वैसे आपका जवाब दे दे आगे। कोर्ट में जाने से हम, अरे, कार्बी आंगलोंग का मत कोर्ट में PGR VGR में ये PGR VGR का मत में किसका केस दे सकेगा आप लोग? बोलिए तो। हाँ। SPRC से तो पूरा दुखा हुआ है आप लोग का। डायरेक्ट एनकलप है। CM क्या बता देता, उल्टा सीधा बता दिया। Aro normally nang bardon jo arleng ko mo nelo nang lang ro police ko. आगे भी ऐसा किया है। 2 साल, 1 साल, 2 साल हो गया। आगे भी ऐसा हो गया। अभी भी इलेक्शन किए, तो अपने आप घर चला जाएगा। दादा, आदमी को मारा हुआ है और झगड़ा का बात नहीं है, हम पहला खुल सकता है, खुल सकता है झगड़ा। वो आने दिए, बात करेंगे हम लोग। Cholo hala, Ronesti gu bai to. आने दियो। Montri adin do. Cholo sir, cholo, pini IG lo de. सब आने दिए, सब आने दिए। हम लोग बात करेगा उसी पर। हुआ ना? Zero point dak mane, dak lo, dak lo, dak lo, dak lo, zero point di kalo dak mang ang. Kang dei, hoi. Dak lo, zero point dak mang ang. Hoi. Hoi, dak lo, dak lo, dak lo, dak lo, dak lo. Hoi, dak lo, dak lo. Dak lo, dak lo. Hoi, hoi, stop, line में रहो अभी। बात के लिए बुलाएगा ना। Hoi. Hoi, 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 dak lo, dak lo. Dak lo. Dak lo. Dak lo. वहाँ पे जाना नहीं चाहिए, hoi. ठीक है, यहाँ पे। चलो, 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 चलो। Hoi, hoi, hoi. यहाँ पे बात करेगा। चलो, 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 चलो। চলো, যাই, চলো। তেওঁ, তেখেতসকলৰ সৈতেও ইতিমধ্যে মন্ত্ৰীগৰাকীয়ে সকলোৰে লগত আলোচনা। CM को बुलाओ, CM को बुलाओ। গতিকে দুয়োটা পক্ষৰ আপুনি হ'ব। হ'ব, হ'ব, ঠিক আছে। হ'ব দিয়ক, ছাৰ। আপোনাৰ ওচৰত, আপুনি আহিছে ভালে, কিন্তু আমাৰ পাব্লিকৰ ডিমাণ্ড যোনটো আছে, সেইটো বহুত দিনৰ পৰা আমি মানে তুলিৰাম ৰংহাং যোনটো আমাৰ CEM হয়, তাক অলপ মানে আমি পাব্লিক হৈ কথা পাতিবলৈ আমি বিচাৰি আছিলোঁ। তেখেতে মানে আহিম বুলি ডেটটো দিছিলে আমাক, কিন্তু সি অহাই নাই। সেইটোৱে কথাটো, মেইন ইছ্যুটো। সেইটো কিহৰ কাৰণে অহা নাই, সেইটো আমি সুধিব বিচাৰিছোঁ। জানিব বিচাৰিছোঁ। অ, জানিব বিচাৰিছোঁ। ঠিক আছে, মই এতিয়া সুধি পেলাই যদি তেওঁলোকৰ লগত, মানে, এইটোতো কাউন্সিল ছাবজেক্ট, হয়, আমাৰ ষ্টেটৰ ছাবজেক্ট নহয়। গতিকে মই সুধিব লাগিব। সেইদিনা মই ফোন কৰিছোঁ, কৈছে যে মইতো 22 তাৰিখ তেওঁলোকক আলোচনাত মাতিছিলোঁ, আলোচনাত মাতিছিলোঁ, কিন্তু ৰাতি এইটো ঘটনা ঘটি গ'ল, গতিকে কালি আলোচনাটো নহ'ল। এতিয়া আমি এটা বেলেগ টাইম, বেলেগ এটা ডেট, বেলেগ এটা টাইম আপোনালোকে ফিক্স কৰিলে মই সেইটো পোষ্ট কৰিব পাৰিম। আমাৰ লগত বাৰ বাৰ ডেট নিমিলে। আৰু ছাৰ, অকল আমি মিটিং কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ CEM ক আজি কৰক ছাৰ, আজি ফাইনেল কৰি দিয়ক ছাৰ, আজি। শুনিলো না, শান্তি। অলপ শুনিলো ভাই। আমাক টাইম দি দি কিনি এতিয়া 2 বছৰ পাৰ হৈ গ'ল যে 2 বছৰ পাৰ হৈ গ'ল। TTR-ত ইভিকশ্যন হ'ব বুলি। হয়। এতিয়া টাইম দি খিনিয়ে যে 2 বছৰ ভিতৰত ইয়াৰ ভিতৰত এভিকশ্যন কৰিব পৰা নাই। হাইকোৰ্ট হৈ আছে, হাইকোৰ্টত হাইকোৰ্ট এইটো গম পাইছো, এইটো গম পাইছো আমি। 2 বছৰ হৈ গ'ল, 2 বছৰ ধেমালি কথা নহয়তো যে PGR VGR eviction হোৱা নাই। এইটো চাব জুডিচ বুলি কৈ থাকিলে নহ'ব নহয়। আমিও জানো চাব জুডিচ বুলি কি হয়। চাব জুডিচ কথা কৈ থাকিলে নহ'ব, CM এ। CM লাগিব আমাক, CM। নহ'লে CM টো তাত CM নিজৰ কাৰ্বি গাঁৱটো ইভিকশ্যন কৰিব পাৰে। বেলেগৰ গাঁৱত কৰিব নোৱাৰে নেকি? গাঁৱটো ইভিকশ্যন কৰিব পাৰিছে CM এ। এই বিহাৰী বিলাকতো PGR, VGR তে বহি আছে। বেলেগ, ছাৰ, বেলেগ জেগাত যদি ফৰেষ্টৰ মাটি হয় বুলি গম পায় আমাৰ তেখেতে। ইয়াত যে নিজৰ ট্ৰাইবেল কাৰ্বি এৰিয়াত গাঁৱটো ইভিকশ্যন কৰিব পাৰিছে। এইটোতো মোৰ ধাৰণা হৈছে যে ইয়াত PGR, VGR ৰ ইভিকশ্যন নহ'ব বুলি। Mane di, anu ta kemang chinilo mati di. Amatsi, inut inut ta ningje verver do. Ne kopi ma kaningje di. Ningje verver do amat. Kaningje mai hadak mati di. Hadak na chingki chingvai dam rong nangchok po. Kali dak, also, laso apotsi chingki chingvai. Laso apharman hadak chingki chingvai dam nangtum di. Dak bang apor mana hok. Situation কথা আছে ইয়াত। আৰু গালি পৰি আকৌ ক'ব নোৱাৰি আৰু। আমি লাগে, আমি ইভিকশ্যন লাগে। ইভিকশ্যন কৰিবই লাগে। পাব্লিকক কণ্ট্ৰল কৰিব লাগে। ঐ, কা? Dak, dak, phone ni Kumarli. Eviction! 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 Long live! We want justice! We want justice! Kalau lapu lang nang, lang nangkok lapu ta. Non ke haladak choche junje kachesongvek adim alongsi pale pu pulo la minister mate Ranoj Pegu akai pusitame. Dak nang kachingvai si sak cheji pusi. যে ইভিকশ্যন হ'ব, নটিচো দিছে। তথাপি আজিলৈকে যে আমাৰ পাব্লিকৰ যে ডিমাণ্ড, যে আমাৰ যে যাব পাৰে, যাব পাৰে। এনাৰ্জি বাঢ়িব। অ, এনাৰ্জি বাঢ়িব। অলপ এক্সাৰচাইজ। অ, এক্সাৰচাইজ কৰা। সদায়তো এছেম্বলিৰ লগত বহি থাকে আৰু। পৰৱৰ্তী এটা সময়ত আলোচনা এই পাব্লিক সেৱা হ'লে পাব্লিক নিচিনা যাব লাগিব আৰু। 2.5 kilometer মান হ'ব।